ushaka bigende gute sohegeshe ahandi mu rusino umviriza urazi ukwezi urazi umunsi urazi n'isaha urazi n'umunota nagushiriye mu rugo so tavyaye inyana so vyari ishuri sa aho ushatse kuvuga iki ni wabona imana ikuretse ntukababare meze neza rero hamaje nayo maze imisi ndakurondera Keitare muri iyo misi twaravuganye he warakomeye yose gasa neza ntuze mama yakuye bako yego asha hanze ni heza ayi mara niyumvira ikintu coshikana hanze nka teka imitwe nka kibuye ibanizo gutwara ikibazo mama Kei turavugana ibintu byinshi turaganira umwanya utari muto ashawe nariraye kwijo ni nimero ziwawe shani ho nayaciye aziye ndavuga ati nukuri ndakeneye nimero za mama wati ngizo nuno musire niyumvire ndagutelefona ndavuga ati reka ndaguhamagare dusangira gafana hama rero mu make uzije ikintu cyatumye ndagutelefona burya rero urabona yuko bijye bintu vya Keita twabihebera hajyanya je burya Keita je yarampaye idiri yego yarampaye idiri kandi je idiri ya Keita y'urukundo hagati bwage n'ujya muhungu yashatse Keita je irya dinda yigejeje kure bizokunda ko bashobora kubana kandi yarubatse je nibibaho muri ko murasama we murasama nganga muri no muji mukasama je utasama ni je nta mwanya afise wo gukina narabihejeje kutavyumva je Keita arandungikiye amahera arambye ati none je kugira ngo ndamushikira vyogenda gute reka nje kuri Marene urya mu mukobwa urya mu yaya wawe rize je ndacamita umuyaya ntumbaze n'ubu nkeka zo nabusubiramo nukuvuga yuko ubu amahera amaze kuyamushira Keita arandungikiye nafunguisha ko ni nkuko abona mbeho ni mutuku ni John hajya umugore muzima aramerereza aracika amababa araduga amababa ngano bona aribwo rya mbere yarabonye amahera bo batari ryo rya mbere bavuga abanyamwaro nkeka nabonye urya Marene urya mukobwa ari umunyamwaro yarabonye amahera araduma umushatsi uramera ndavuga nti ndabona kwe arambwira ati jewe Keita idiri yose ashaka nzoyimukorera no kwica umuntu no mutema kubera Keita none umva ngaje kazokunda nigike kugeza amasaha je ndibaza kwidiri rigeze kure idiri rigeze kure ikintu rero gitumye nawe ndagutelefona shatse ndakubwire yuko ivyo ndimo uri kuranyumva make ntutangare je sindi kijuju ngira nawe urabizi ntunzi none idiri ndimwo shaka nihagira ahantu mvuga nti hari kincanze ukabona ndagutelefona nzobashatse kugira ngo nawe dufashane idiriya iba y'abantu batatu kandi ndazi ko ukunda umukobwa wawe ubuzima bwawe bwose utigeze wifuza ko umukobwa wawe ababara nimba ruzi yuko wifujije ko umukobwa wawe atababara gerageza rero dukora umuti jiwa hanje ndabigejeje kure mwana njani niyo mpamvu je ndakukunda wowe iyo ugiye kukica cimvirako nukuri uhaguruka ari uko gikoze ndaryohewe cyane uzi rero n'amakuru kuri ikintu gusa numva mu mutima wanje numva cyo bakinteye amakenga cyangwa Marene wazo bishobora azobishobora
sinzi ivyo bikomeye ko birateye ubwoba jese nibaza ko bizokunda jewe rero umutima wanje hamwe no kumva umukobwa wanje asubiye ku rukundo rwiwe umuhungu yakubwire gato mu nzu je naragira ingorane kehita atanguye kwiyumvira ujya muhungu naragira ati none umwana aragwaye arasaze abaye iki urumva yo makeye ukuri ico kintu mbwiye ati uwo mumarene wawe atameze gute ati si muri babandi we nanje nkimubona naravuze ati je kweri iyi kehita jewe yambwiye vyinshi ibi vyuno musi je ntavyo shobora nkimubona uko gusa navuga nti oya nibikunze agafaranga naco kadakora jewe nawe ndakubwiye n'umutima jewe warasimvye mbonye nanya ameze nyine rega ngo numukizwe gashaka kutugarurira uwo twabuze urumva jewe neza naramuravye ndavuga ati uyu muntu nakinye amadiri n'abantu benshi uyu muntu n'igikunda rega ndakubariye nta kifaranga ridakora mugabo kubera inoti ubukizwe yarataye hasi ndamuronderaho namubonye ndamubura ndaraba ukuntu yanyakiriye ndabona naha ageze mu kiyago je ndumiwe yambwiye ati nizosi ndatema jewe shiraha hasi nari nkeneye kumubona sha jewe reka ahubwo ngidahega je nafise nimero yiwe je ngire ndamu telefone hinova gahanda mugoyi nojyohekwa je ngire ndamu telefone ntuze kandi acaza gategerezwa kuza urazi ubabonye nimero yiwanje azi minoti yoreka kuza niyakubona rero wewe acavuga ati sha naraguye hashashe niyakubona n'ukuntu umeze nyene aza kuvuga ati sha jewe ati naratembereye ngiye naho je ngire ndamu telefone azi ndafise nimero yiwe hewe twaravuganye yuko ndamukeneye ndoho naca ndamu telefone mubaze mvutu ndamu telefone naca ndamurabira kamumvirije kwinasoma beshanye ne gava dusanga yanayitaye mu bihuzu yigiriye mugarikira cyane allo ma David umeze neza wacu shawe nawe urafata ku mutwe nimero yanje wacu uyifata shawe ndakwemera uri umushapu kweli hama je ndi wa mugenzi wa Keita nawe urabizi nawe wenyine ari we mugenzi wawe je narinda gukeneye kandi vyihuta bibaye ngombwa ufata imoto direct hanyene ku kabare bitwa kindi kurya unyaruke ndakwinginze hari umuntu akeneye kukuramutsa kandi vyihuta kuri kindi kurya sawa ndaje asha oya ntuze ufunguye nana amafaranga arahari ufungura ibiki ivyo biyebera abana babiryo wewe kari munyaruka sawa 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 araje Ishari ry'urukundo, ishari ry'urukundo, ishari ry'urukundo rihanze benshi. Ishari ry'urukundo, ishari ry'urukundo, ishari ry'urukundo rihanze benshi. Erega urukundo ntiruraba ifaranga, erega urukundo ntiruraba umuryango. kubera nyene babantu baseruka
muzane hajya agatebesha ariko yo kwicara muzanire karibu rero karibu wicara karibu ego karibu umeze neza ibisi byinshi mukuru ntiyari meza nani nawe kumeze neza meze neza muba hafi rwose kure baba aho hirya muba hafi ngaho ari kure cyane ni sawa karibu rero urisanze nshuti yanje ubu ni mama wa Kenya ubona ko ari umumama nyene ashobora kajya no sana n'umunyamujina n'umuntu ndamukunda ana kujya nyine kujya ubona Kenya yego shana wabasiganye ni ukuri umuntu ari ivyara kweli yego komera shikama mugenzi abakubuze mu bibi nibo bazamamaza ibyiza byawe komera shikama reka gutinya ibyo ubona imbere yawe nshuti yanjye ntunetenye komera shikama mugenzi abakubuze mu bibi nibo bazamamaza rero mama wa Kita wamubonyesha nguwo niyo mpamvu nagutelefone ndavuga ngo mubonane nawe nyene arambwira ati umuntu akeneye kumubona nukuri turishimiye cyane kubona wewe twita tubikorera mu bisanzwe ibintu uri kurakora ukora kweri ibikorinka rero ikintu twashaka kubaza nabimusiguriye byose nabimubwiye ahanyuje twahejeje no kuvugana mbere kandi akanuka gutembe neza wumve nyene ati ego ndi kuvere tutongere ku magara yacu makayishirira kushaka gabanya inyota rero urumva ambwiye kunyere ibintu bimeze ikintu cyatumye rero ndagutelefona nashaka umbwire igikorwa cy'uwantumye nanje nagutumye aho kigeze kugira ngo na mama wiwe ave ngaha avyumvise ko ibintu bimeze neza nukuri cyari ico ego nukuri ntugire ubwoba je ndiko ndabikurikirana ndiko ndabikora kandi bizogenda neza uzakwishima amakete ndazi ko azakwishima neza cyane ari je naragiye muhira kwa ndagenda ndashika aranyakiye ndicara tubatera inkuru ye turayaga ariko namusanze ari wenyene umugore sibo yarahazi ndicara tubatera inkuru turaganira ukihama ndababwira ikingenza ariko naragerageje kwiyumvira ikintu bamubwira cotuma aja muri mudu yukumera nabi canke babona nabi n'umugore wiwe uravyumva cyane yumvira kumubwira ko umugore wiwe burya ko yamutwaye afise inda ubundi akubwira ntibimukoza gusa yarahabutse yahaswe gusa yahaswe kuraba uravyumva umva yaragiye mu kintu kubwira yaribuze ingene yo kwifata sha urubwenge ndakurahiye yesu umuntu araza kwiga ivuga uwo gutuma igikorwa ni nk'uyu ari nukuri nazanye n'akantu kugira ndagushimire hanyuma ubandanye ugume kwibanga kandi icyo uzogomba cyose ndetse ntugire ikibazo yego nukuri nazanye urabe ukuntu nawe uraba ukuntu ubuzima bwobandanye ahasigaye ibikurikira tuzovugana ntugire ikibazo humura we ntugire ikibazo utuze gusa bizogenda neza ndabikoshira sawa amafaranga iwanje si ikibazo ikibazo mfise
nuko igikorwa wokirangura hama tukabona nyene umwana wanje yishimye mpaka nanje twe dukeneye umunezero kuruta amafaranga niko bimeze nashikanye icyo niyemeje yego sawa yego Je narakubwiye umwana mwiza ari ibintu je ntafite nata uno musi ndasinzira kita turaganira dutwenge ciye numva nyene sinzi kandi umenga wari wanamereye bwabo bigire ndashishimutse raba no kuri oyahumura muvyeyi shira umutima mu kibanza yarababaje cyane yarababaje umunezero wiwe yaramukunda cyane yarakunda imegose ndabizisha cyane humura uzagarukana ibyishimo nawe yongere kwishima nukuri bizagenda neza nukuri murakoze kunyizera sawa sawa yego sawa twashima no kuza twaherukana cyane mariage uvuga ijambo asha n'ukuri ndenda nabakumbuye cyane rwose bisaba kuri muvyeyi arakomeye hariya baje nayo bose bameze neza hanje nyina n'Imana ameza gice nongorera wakazi ka misi yose ukeneye ushobora gusanga ahantu hose bazokubwira ati sitibyo komeza usenge aho torumva hose niho nzobakorera urangana dufise basi nk'ishirahamwe dukorera hejuru urashobora gusanga ngaha twashyize ngaha ugasanga nk'uri mu Carama ugasanga undi mwanya uri nk'iyo mu Kigobe aha nyene ahantu hose uzokumva niho mbabariza yego kabisa Imana ikirahezagira abana abantu nyene dukorana ubu cyayi kandi mugenzi wanje nyene dukorana amabani nawe muri baraho turashima Uwiteka barakomera uko oya tuzobona muvyeyi tuzobona kabisa yego kandi abisobanura Tiadona yero good. Ameze neza n'ukuri. Misi ni myinshi. Yego. Misi ni myinshi. Twari duherukana. Vraiment twaherukana kera. Je naricaye ndiyumvira. Ndavuga ati abana numva n'abakobwa ko nugenda kubaraba. Turicara hamwe. Umuryango. Ngati
je nzogenda kuraba abana turabe kungene umwana amerewe no kungene babayeho. Yego. Umenga twagiye nk'ugiye gutuma n'umuntu adasubira kuza kuraba. Yego kabisa. Miseze ni myinshi. Hafi amezi 2. Gusa mutubabarire kuko bivanye nuko ubuzima bwa misi yose tubaye muri bwo butugora bwo nuko abantu baguma biruka. Yego. Umuntu arabura umwanya. Yego. Ataruko yari yase kuza kuraba uyundi. Yego kabisa. Rero umunsi wa mariage urazi ko harabaye amajambo. Yego. Ndavyibuka. Turagiramwo ico twiyemeje. Yego. Rero nje bituma naciye mvuga ati reka mbaze zagushika muhira ndabona kumenga vyongora. Gacha waramuha adresse ahantu usanzwe ukorera. Yego. Ico bisaba yuko mvuga ati reka ndagusange aho ukorera. Yego. Tukivugana. Yego. Kuko n'ubundi umuntu ugiye kumuraba utamuteguje usanga atari hari. Yego. Kuko bake baguma muhira. Cyane mbere tekana gusange ku kazi. Kugira tukivugane. Umvikane ko namusi nzamahanga abareti uyu munsi kana kazotse. Yego. Ko ndazi ko nabandi barabakumbuye. Makuri. Rero ntarandiriye. Sinzi igihe mwabona muzaba muri muhira mwamukiza akanya. Mbarira umuntu akaza gusitsa isezerano. Umuntu yasezeranye. Tiadona rero gute? Netse. Ameze neza n'ukuri. Misi ni myinshi. Yego. Misi ni myinshi. Twari duherukanye. Vraiment twaherukana kera. Je naricaye ndiyumvira. Ndavuga ati abana numva n'abakobwa ko nugenda kubaraba. Turicara hamwe. Umuryango. Ngati je nzogenda kuraba abana turabe kungene umwana amerewe no kungene babayeho. Yego. Umenga twagiye nk'ugiye gutuma n'umuntu adasubira kuza kuraba. Yego kabisa. Miseze ni myinshi. Hafi amezi 2. Gusa mutubabarire kuko bivanye nuko ubuzima bwa misi yose tubaye muri bwo butugora bwo nuko abantu baguma biruka. Yego. Umuntu arabura umwanya. Yego. Ataruko yari yase kuza kuraba uyundi. Yego kabisa. Rero umunsi wa mariage urazi ko harabaye amajambo. Yego. Ndavyibuka. Turagiramwo ico twiyemeje. Yego. Rero nje bituma naciye mvuga ati reka mbaze zagushika muhira ndabona kumenga vyongora. Gacha waramuha adresse ahantu usanzwe ukorera. Yego. Ico bisaba yuko mvuga ati reka ndagusange aho ukorera. Yego. Tukivugana. Yego. Kuko n'ubundi umuntu ugiye kumuraba utamuteguje usanga atari hari. Yego. Kuko bake baguma muhira. Cyane mbere tekana gusange ku kazi. Kugira tukivugane. Umvikane ko namusi nzamahanga abareti uyu munsi kana kazotse. Yego. Ko ndazi ko nabandi barabakumbuye. Makuri. Rero ntarandiriye. Sinzi igihe mwabona muzaba muri muhira mwamukiza akanya. Mbarira umuntu akaza gusitsa isezerano. Umuntu yasezeranye. Kandi ize n'Imana. Kugira hari nomero yawe na Efisi. Uje ugena mpaye nomero yawe kuko ni adresse ikomeye ku muntu. Ndago telefona ndakubara ati umunsi kanaka uzobagendera. Yego. Je mbona ko byo bari byiza hama wowe ucusubira ku mirimo yawe. Je ugena je niko ndagenda. Ukati usanga sana kurengana nk'abavugishije. Yego no kuri. Kandi niwe ni mwana munda mukagati baragukumbura. Turabashimiye no kuri paka gafana mutuguriye ivyizigiro muduhaye. Ubundi nyene tubakumbuye cyane kandi turabakunda cyane. No kuri Imana ibaho umugisha cyane. Amen.
nundi munsi nkeneye cyambure ari nico umbwira nkora hajya akanimero kanje nazogenda ndakaguhaye nyuma atakumwe mufisi nta kibazo kabisa Yego iyo ni adresse ishoboka yego Soixante-neuf, 32, 40, 60. Ni akoze mugazi roroshe zero no zanje ziroroshe yego ahantu ko ntanishe twovuga yego birakwiye ibikurikirana byo byose ni ku telefone kumuramutsa ariko mwana muramutse ko mwabo ndaza kumuramutsa umugeni imeze neza ariko yone kuri mugeni kandi bakunda cyane naje ndabakumbuye bwambaye warameze kandi umukobwa wawe nukuri nyene imisi ntiyari mike ariko si myinshi cyane uko biri kose ariko nubwo nyene arumeze uko birashika gasanga nyine twahuranye kubw'inyanya gasanga nyine byabaye nanje no musi ndiyiziye no kwenda bakumbuye cyane karibu murakoze yego hamansha hambabarire vraiment kuva hingira mariage ntari bwaze kubaramutsa nahise mu rugo ntangura kugwaragurika nyene vyarangoye kuntoza kubaramutsa kumbure nawe waravyiyumvira ivuga ati ariko nanje nivyo vyanshikiye gusamare cenje ho gusaba gufasha ukuri ufashika mu rugo sinanzi uko bimeze kuri umugabo yitwa dukundana noneho bimwe urabizi urazi ke umugabo wanje yampa naramudekako nkamukora ko ivyo shaka ariko ubu aguma shafuye ntashaka no kumvugisha mare nukuri ndarushindara merewe naje ngahunge mufashe urazi kuvuga ati ndabaye n'umugabo urazi si bose Imana ishobora guhezagira ariko Imana yarampezagira mare naragiye kwa muganga ndagenda abana na muganga ambwiye ko mfise ntaha nyene mfise umunezero mvuga ati uhoho umugabo wanje agiye kunkunda gusumba ukuvuga urukundo yahora nkunda rugiye kwiyongera nk'icyo nk'amajana 2 mare sindashitse muhira shitse muhira saho umugabo yicaye imbere y'umuryango nyene ndamuramutsa ariko ukuntu yahora nyakira ukuntu nyene tutirirwanye ukuntu yahora afata nyene tukaramuka ariko uwo munsi nasanze yahindutse ndamuramutsa anyisha nyene nkamenga nyene nta nankeneye no kumbona mare cyo nakoze naciye nk'urupapuro mu gasakoshi ndarumuhaye araraba yo yarahindutse araba nk'igikoko nanje ndagira ubwoba afika ati n'umugabo afashwe n'ibiki arasoma araheza urupapuro aciye arumpera mu maso ndagira ubwoba ndavuga nti ubu ni waheme wanje jewe nzi wa mugabo wanje yankunda urya niwe yahindutse uku mari ndarusha twicara turiko turafungura naho ndamutamika naho akantamika ariko ndanamutamitse arashibura amaboko akambwira ngo je nta maboko mfise yo kwirisha mari yarahindutse yarahindutse ari nukuri nje kukwegera nka mama wanje wa kabiri umfashe ndabigenze gute none mari ndumva ntatari ubu niho hari hageze ko munezerwa ubu niho harageze nyene ko nyene mujyana ikirori bikagenda neza mukishima ariko nziye numva mu mezi 2 ushiye ucamwe ivyo bibazo byose ndumva n'ikibazo kabisa naje wari jewe tumanye imyaka 5 nukuri pe arampakeya kanezerwa akansohokana nukuri nanje nkishima ariko ndumva ko bimbabaje amezi 2 gusa mu maranye nashire wawe kaba atangwe kurya umutima gucyo gose
atawe gufata nabi bigeze hiyo hose ndumva nagahinda birabaje cyane birabaje gose kuba yaciye agufata gutyo ngo nuko umubwiye yuko bibongenze kuri mukobwa wanje icara ube magabo ntubikijuju urabona yuko aguhindutse kandi hari hageze ko wishima ariko abingene biciye bigenda araguhindutse ntubikijuju rero uravyumva umviza kubwiye iyo umugabo ubonye atanguye guhinduka nkuko nawe abafise nk'abahabara hanze nk'abatanu kuko ivyo ntishobora kubikora atakindi kintu kiri inyuma yavyo umviza ndakubwira genda ufate twawe twose uteke wigire zilatonoma aliko nizijana humula mfisi imani ikomeye komera shikama mugenzi abakubuze mu bibi nibo bazamamaza ibyiza byawe ntuzewe nukuri kw'Imana nukuri raba ngaho hepfo raba aha hepfo urabona raba ahantu handitse subscribe ukore subscribe nukuri kw'Imana uca ukubita na jeme hama na commentaire ushire ko nyimba washimye utashimye uvuga ati sinashimye ico kongera ko tiniki nukuri turabasavye basha nukuri tuba twitanze namwe nimugire subscribe bavuga subscribe hari abazogira subscribe hakaba n'abazogira sabone mu gifaransa ni sabone mu cyongereza ni subscribe basha muze muraraba neza muduha subscribe ko natwe tuba twitanze bashahu shira subscribe nukuri natwe turitanga nukuri turabasaba